So mae Draig yn gwmni newydd. So mae cwmni yn moyn datblygu triniaethau, meddyginiaethau gyfer clyfyrau psychiatrig, megis iselder neu schizophrenia, ac yn moyn cyfrannu at y triniaethau sy'n bosib i bobl mewn angen ar hyn o bryd. Beth ddigwyddodd falle degawd yn ôl oedd lot o cwmnïau wedi penderfynu stopio ymchwil mewn i triniaethau newydd. Ac i fi ac i John, oedd yn amlwg iawn, oedd yr angen dal na, oedd yr angen yn cynyddu, oedd y gwyddoniaeth, oedd y dealltwriaeth, beth sy'n mynd ymlaen, yn cynyddu ac yn gwella, ac oedd yn rhwystredig iawn gweld opsiynau oedd yn bosib i ni ddatblygu, ond wedyn heb y cwmnïau yn fodlon wneud e. So wedyn, nathon ni gymryd y penderfyniad, wel, newn ni wneud e yn hunain. Mae angen ymbrwywiaeth o opsiynau ar gyfer y bobl sy'n byw gyda iselder dwys neu bobl sy'n byw gyda phryder neu gyda schizophrenia. So beth ni'n gobeithio yw datblygu opsiynau newydd ar eu cyfer nhw ac opsiynau sy'n mynd i'r afel gyda beth sy'n mynd ymlaen yn yr ymunydd i wella beth sydd sylfaen iselder er enghraifft.